Eishomero eri n'erya Buyanja kandi ryombekirwe aba Kinombe Nyaruzinga Construction. Stephen Nsubuga ori rdc ahabwa disiturikiti eya Rukungiri naagira ngu abashomesa b'eishomero eri hati tibaine rwekwaso yoona ahabw'okuba oburaaro baabutunga ngu n'ahabw'ekyo baine kukora omwoga gwabo. You have the materials, you have everything, you have a good environment. Kindly, kindly help us. We are trying our best, sir. Yes, try your best. Egi egi ni ni church founded school, primary school ekatandika aha musingye gwa ekereziya. Government yaija yatuyamba yatuha abashomesa yarutekinga over yatekaho n'ezi structures zoona. Rdc Nsubuga nayongyera agira ngu gavumenti obwahati ogwayo egukozire kandi ngu disiturikiti ya Rukungiri eriyo netunguuka aha rurengo rw'ahaiguru kuruga bakwatsi ahansi eby'okuhakanisa gavumenti. Obutabanguko tekikurakurana buri omwe akyokora ekyokuinvestingamu now when you move around so many people have what are developing even even you are developing mwayongeddeko ekizimbe mukimaliriza and so on so it is because of the environment which the chairperson has created with his team and will please support us so that we continue with that. Kwonka ku tukugira contractor mubi, he, he fails to interpret the technical specifications in, omu bitabo ebi. Oza kuhikayo oshanga yakozire ebi arikugira ki? Ebi arikukora. Kwonka byona nibiba bihandiikire, so n'ahabw'ekyo twaba nitugira ngu nookora omurimo murungi. Egi shaaha twaguhandinga ova nagwo bagukwasa omu butongore kandi ogwo murimo hoona gukatwara miriyoni bina 248 n'emitwaro 96. Augustine Tubendera n'ori mukuru w'eishomero eri nawe naagira ngu amazima babaire baine obuzibu bw'oburaaro bw'abashomesa kandi n'emwe aha nshonga ezibaire nizituma baakora kubi kwonka hati ngu nibaija kugyezaho nk'oku kirikubaasika. Abeegyesa obumwe n'obumwe baayo nibakyerererwa ahabw'okuruga hangahari beitu obwahati obu baatunga ah'okuraara twine amatsiko ngu obu bwire obubaire nibushiishikara ahabw'okugira ngu nibaruga hare obwo bwahwaho. Gashakwa Dan Basibye.